Meriç bugün toplarını süpürgeyle tutup getiriyor. Buraya getir. Hadi getir bakalım. Koy. Aferin. Şimdi mavi topu getirir misin Meriç, maviyi? Aferin sana. Aferin oğluma. Şimdi de kırmızıyı istiyorum. Evet. Koy bakalım. Şimdi de yeşil. Yeşil top, yeşil top, neredesin? Bence orada değil, o sarı oğlum. Sarı. Hadi yeşili bul şimdi. Yeşil top, neredesin? Geldim ben. İşte burada. Evet, buldun. Aferin sana. Yeşili buldun. Şimdi sarıyı bul. Sarı top, neredesin? Bir sürü sarı var, bir sürü. Hayır, o yeşil. Yeşille sarıyı karıştırıyor Meriç birazcık. Buldun mu? Aferin. Şimdi turuncu topu bul, turuncu. Turuncu top, neredesin? Bir tane küçük turuncu var. Evet. İşte buldum Meriç. Aferin sana. Şimdi yine mavi. Hadi bakalım. Bir tane mavi tut hadi. Aferin sana oğlum. Ay. Düştü. Yine mavi. Şimdi mavilerin hepsini buraya doldur hadi. Topla mavileri. Aferin sana. Hızlı. Hep kocaman mavileri topla. Hızlı mavileri topla hadi. Ay, araya bir tane yeşil karıştı. Ay, yine yeşil karıştı. Kırmızı. Aa, küçük bir tane yeşil. Küçük yeşil top. Ay. Olabilir. Bir tane daha küçük yeşil top. Aferin. Hem de o çın çın yapıyor bak. Çıngıraklı bu. O da mavi. Evet. Evet, o da mavi. Tamam. Şimdi hangi renkleri topluyorsun? Hı? O hangi renk oğlum? Mavi. Evet. O hangi renk? O mavi, evet. Aferin sana.
topla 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 topla. Kaç tane mavi kaldı? Bak bir tane mavi kaldı. Bul bakalım onu. Evet. Maviler bitti. Şimdi hangi renk? Sarıyı mı toplayacaksın? Hadi şimdi de sarı topları topla o zaman. Sarı. Evet. Gelmiyor mu? Ben sana yardım ederim. Altına mı gitti? Tamam ben onu alırım. Sen buradakileri topla. Yanlışlıkla buraya koydun galiba, değil mi?